Lescht Woch bei Take Off hunn d'Kandidaten eis bewisen, wéi vill Sciencen an der Musek stiechen. Komm mir probéieren dat. Ech mengen ech war nach ni a mengem Liewe sou confused wéi dee Moment. Team Rout konnt mat Hëllef vun enger Gitterssäit d'Gewiicht vum Koffer bestëmmen an domat den éischten Challenge fir sech entscheeden. Null Idee, sou Piano oder sou. Eise Spezialgaascht den Child konnt souguer eng Melodie op dem selwer gebaute Piano vun Team Mauve spillen. An am finalen Duell huet den Jamie sech géint d'Sonja duerchgesat, steet dofir awer elo nëmme méi eleng mam Tabea am Team. Domat huet den Jamie gewonnen! Wëllkomm zréck bei Take Off, der Science Challenge Show. An dir alleguer, wéi der hei virun eis stitt, sidd elo schonn de liewege Beweis dofir, datt d'Sciencë fir jiddereen accessibel sinn an datt se eis alleguerten an eisem Alldag begleeden. Net anescht wäert et mam Thema vun haut sinn, nämlech d'Biologie, woufir de Lenny brennt an dowéinst och Teamkapitän bei deene Rouden ass. I kept tadpoles that I found in a pond and I grew them into frogs and then released them. An Team Giel? Ech wier fir haut Teamkapitän. Well ech am Fong gutt eens gi mat Biologie. Ech wëll och op eng C goen. An Team Mauve? Mir hunn eis zesummen entscheet, dass ech haut Teamkapitän sinn. An da geet et elo lass mam éischten Challenge vum Dag. A bei deem mussen d'Kandidaten, Lucie, richteg fokusséieren. Am éischten Challenge geet et nämlech ëm Mikroskopie. Dir musst iech awer elo keng kleng Bakterien oder Zellen ukucken, mee mir hunn iech ee Mikrofilm matbruecht. Op Mikrofilmer sinn haut nach ëmmer wichteg Date stockéiert, awer am mikroskopesch Klengen. A mir hunn iech ee Message heirobber verstoppt. Är Aufgab ass et also, fir iech e Mikroskop ze bauen, mat deem der dëse Message dechiffréiert kritt. Hei ass en, de Message, wann ech glift. Vill Gléck alleguer an 3, 2, 1, Take Off! Ënnen ass ëmmer eng Lued. Dat ass sou meng Iddi fir iergend eng Konstruktioun ze bauen, wou eben ënnen eng Lued an der Mëtt sou eng Plack ass, fir dono dat wat een muss gesinn drop ze leeën an dann eben driwwer eng Lupp, eppes wat ruzoomt. D'Fro ass, wéi maache mer d'Lupp? Mir musse Komm mir kucke mol wat mir hunn. Eis war natierlech kloer, mir brauchen iergendwéi eng Lëns fir dat méi grouss ze maachen, soss funktionéiert dat jo guer net. Wat ass dat? Ass dat E Laser, mengen ech. Laser? Boah, dat heiten ass eng Täscheluut, déi kann een herno benotzen. You can take this off. Ech dréine mech ëm, ech kucke wat um Dësch ass a mir ass direkt den Täscheluucht opgefall. Clever boy. Nieft dem Mikrofilm hu se effektiv Täscheluucht a Laserpointer op hiren Dëscher leien, grad ewéi Plexiglas, schwaarze Pabeier an en Tablet. Alles wat een also brauch fir e Mikroskop ze bauen, mee nach muss ee wësse wéi, well einfach mam Tablet eruzoomen funktionéiert net. I destroyed e Mikroskop wann ech e Kand war, nëmme fir ze kucken wéi et war. Also mir hunn 3 Schichten. Nico, dat ass esou e richtege Plang vun engem Mikroskop. Ja, ech hu kommt. D'Karin ass wierklech an der Physik ganz, ganz staark. Dat ass e bëssen en Überflieger, mengen ech. D'Nicole ass och relativ staark. Dat sinn awer fir mech elo déi zwee, wou ech soen, déi hunn à ce stade ganz vill Chancen an der Finall ze sinn. One, two, three. Déi Täscheluut, déi mer haten, déi kann een méi grouss a méi kleng maachen. An dann war ech sou, dat muss dach iergendeppes domat ze dinn hunn. De Plexiglas. Mécht dat en Effekt vun enger Lupp? Wann ee vläicht e puer hannertenee. Kuck eng Kéier, de Plexiglas mécht awer schonn, kuck. Jo, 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 dat Glas do ass mega gutt, dat ass. Kriss dat rausgeholl. Maach se vläit fir d'éischt aus. Woah, mega, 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 mega. Well dat ass onscharf. Mee dat ass well hie wackelt déi ganz Zäit mat de Fanger, mei. Woah, nee, woah, kuck, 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 kuck. Woah, mega. Si hu rausfonnt, dass se eng Lëns brauchen an dass se alles musse stabiliséieren. Dat heescht, ech menge si sinn op engem richteg gudde Wee. Mir mussen eppes bauen, wat dat ënne festhält, dat et nik wackelt. Ech mengen d'Luucht muss och manner hell sinn. Nëmme mat deem kann ee bal gesinn. Vun der Säit sou eppes Schwaarzes an dann de Film hei an d'Mëtt an hei, weess de, déi verschidde Schichten. Da kënne mer et sou um Riichte maachen. Och wann se an der Theorie de richtegen Opbau hunn, kënnen se awer dono nach mega vill Zäit brauche fir alles richteg anzestellen an ze fokusséieren an dat dat ass halt wierklech sou, well et muss ee fir d'éischt mol léieren och wéi ee mat engem Mikroskop ëmgeet, wéi eng Vergréisserungen an esou weider. Ech fannen den Challenge dofir relativ representativ. Da kann een näischt. Weiß. Niente nada. Si wollten de System waagerecht bauen an doduerch hätten se vill méi Stabilitéit kritt. Eigentlech war dat en zimleche Geniestreich, awer si haten hir Lëns zu deem Moment net. Si hunn als eenzegt Team leider nach net verstanen, datt se d'Lënsen aus Täscheluucht oder Laserpointer erausschrauwe missten. A firwat se déi awer onbedéngt bräichten, erkläert iech de Joseph. An engem einfache Mikroskop hu mer zwou Lënsen. Eng Objektivlëns, déi ganz no beim Objet ass an déi den Objet eng éischte Kéier vergréissert. An dann hu mer eng Okularlëns, dat ass déi, duerch déi ee kuckt, an déi vergréissert eng zweete Kéier. Lo kann een d'Distanz vun dëse Lënse verstellen, bis datt den Objet schaarf gëtt. D'Lut, déi lo vum Objet kënnt, déi gëtt an deenen zwou Lënse gebrach an dann entsteet am Aen e ganzt staarkt vergréissert Scheinbild. Ganz komplizéiert Optik also. Ausserdeem brauch ee wann een eppes vergréissert och méi Lut an déi däerf am Opbau vun de Kandidaten och net feelen. Firwat man si dat sou kleng? Ech gesi keen, ech hätt sollte mäi Brëll undoen. Sou eng Lupp ass liicht gebéit. Mee wéi maache mer dat heimadder? Firwat man si mer sou schwéier Aufgaben? Oh, et gesäit ee bëssen eppes. Was den iPad, was den iPad. Ok, nee, dat ass einfach Stëbs, nee. Wéi ass et wa mer d'Pëschpistoul waarm maachen an dann, weess de, mam Hummer ganz liicht eng Béiung dra maachen? Flexi, nee, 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 nee. Dat ass schon lowkey schlau. Lowkey zimlech krass schlau. Et ass eben eng extrem filigran Aufgab, dat heescht och wann de Grondrëss richteg ass an een u sech alles richteg gemeet hott, mee et ass nik präzis genou, kann een dono probéieren an et geet trotzdem nik. Muss wierklech extrem exakt sinn. Oh, egal, dat ass nik, dat ass egal. Oh, you need to focus. Like a microscope, the main thing is that you can move the back And the light that you can constantly move around. D'Nicole hat elo een immens wichtegen Input. Hatt huet nämlech gesot, dass ee muss kënnen d'Héicht astellen, well et muss ee jo och fokusséiere kënnen, well wa si alles elo scho fixéieren, da kann et sinn, dass dono net fokusséiert ass an da géifen se et net gelies kréien. Dat heiten ass Kack. Pass op, mal lues. Wierklech hei ass déi éischt Aufgab wou ech wierklech sou guer kee Plang. Dat ass ok. Se haten do e ganz schwéiere Start. Ech mengen, si stungen op der Leitung. Dir schéngt Iech grad net sécher ze sinn. Mengt der, Dir wiert um richtege Wee? Ech denke jo. Dat ass eng schlecht Fro. Purple is into something. Let's focus on our team. Yeah. An et gëtt erëm spannend, et ass e Kapp-u-Kapp-Rennen tëschent Rout a Mof. Solle mer net eise Message mol festpechen? Wou ass nach eng Lëns? Do. Do. Et war einfach de Problem, dass mer net op d'Iddi komm sinn, iergendswéi eppes auserneen ze huelen, well mer och eis net getraut hunn, eppes an de Grapp ze huelen an auserneen ze bauen. Mir hu geduecht, net dass mer et awer dono iergendswéi brauchen. Oder wat? Sinn ech domm grad? Jo. Nee, jo, ech sinn domm grad. Dach, ech man einfach nei. Should we try to put the light from the side, Nicole, if you can tilt it a bit? Turn off the light, turn off the light. How about we attach the lens to the camera? We can try. Sure. Let's, let's see what that. First, let's see what it does without attaching it. Let's see. Oh, wait, how long? Focus. So we moved on to a simpler solution, which was just taping the lens that we took out of the flashlight to the iPad and going really, really close with it. Rout huet hir Lëns op den iPad gepecht an ech mengen, dat ass e Schrack no hanne fir si, well domadder kritt een et net esou gutt hin. Se kënnen net méi regléieren. Oh, I got it, I got it, I got it. Esou ass esou kloer. Iergendeppes beweegt sech. Komm mir man eng Kaffipaus an da probéiere mer nach eng Kéier. Nee, nee, nee. Ech sinn de Mathieu, ech hunn 18 Joer an ech ginn an d'Schoul zu Wolz am Lycée du Nord. Mäi Liewensmotto ass, kee Stress um fréie Moien. Also ech probéieren ëmmer all Dag gutt an den Dag ranzekommen, glécklech ze sënn an dowéinst wëll ech nik moies schonn vun Ufank un schlecht gelaunt sënn. Dowéinst fänken ech mäin Dag ëmmer roueg un an da gëtt et meeschtens och ee gudden Dag. Also wann ech an engem Videospill ee Charakter wier, ech mengen da wier ech iergend sou een Ratgeber vum Bösewicht deen deem Tipps gëtt wat e soll man. Ech spillen Tennis am Club an ech ginn eben heiansdo sou lafen a fuere Vëlo an ech spillen extrem gär Darts. Ech denke schonn dat ech mech als potenzielle Gewënner gesinn, well soss wier ech nik hei. Wann ech nik vu mir selwer iwwerzeegt wier, dann hätt ech et wahrscheinlech nik bis heihinner gepackt, giff ech mol soen. Ech sinn tatsächlech iwwer d'Jipfoire op d'Take Off Show komm, well mäin Physikproff eis do ugemellt hott fir eng kleng Testversioun vun der Show ze man, an dat hott mir extrem gutt gefall an doropshin hunn ech mech och fir den Casting ugemellt. Wat ass äre Problem grad? Alles. Mir hunn rugezoomt an et geet, mee do ass näischt drop, dat ass wäiss. Mir gesinn et nik. Oh, the dots, the words. Yes. Oh my god, we need, if, if we can stop moving, then we're gonna be able to read it. Oh, oh, I thought that was. There's a cross. Is cross. Dass Team Rout dat Kräiz um Mikrofilm gesäit, ass en éischten Indice dofir, datt si um richtege Wee sinn. Dat bedeit nämlech och, datt se de kodéierte Message fokusséiere kéinten. Duerch sou e Mechanismus, wou een dat sou erop an erof schiwe kéint, fir ze kucken, dass d'Lëns dann enker méi wäit, méi no fort ass an sou. Mee dat huet net richteg funktionéiert an et war och wierklech net néideg, dat ze maachen. Ok, do gesäit een de Film am Fong. Mir hunn eis lo eben lues a lues dru rugeschafft fir den iPad an d'Lëns ëmmer méi no un de Film runzekréien, fir ëmmer méi no runzezoomen, well mir eben am Ufank hate mer zwar schoarft Bild, mee mir waren eben vill ze wäit fort, dowéinst se mer ëmmer méi no erukomm. S S I I C C C. D'Tabea an den Jamie hunn endlech den Déclic d'Lënsen erauszeschrauwen an ze benotzen. Dogéint sinn Team Rout a Mof scho wäit viraus am gaangen éischt Zeechen um Mikrofilm z'entdecken, mee nach ass alles méiglech. L I L F F. Kuck, do stinn déi Saachen, déi kleng wäiss Dénger do. Et war sou frustréierend, du hues gesinn, do steet eppes an du weess, dass dat Buschtawe sinn. No, it's B, it's B. B, it's B, E, it's B, E. C, N, G. I, N, I. Or I, N, C. I, N, C. Oh, maybe, maybe it's That's a bank. What? Oh, seeing, seeing. Paulina brings the positivity, uh, Nicole brings the authority. I put the team into motion. Alex, he brings the logic to it. It's L I E V. That's not a word. No. Believe. Okay, okay, okay. See, believe. Wait, can we move to the. Solle mer net einfach ee Stativ baue fir den Handy? Oh Gott. Wat steet do? La. Also mir hunn et nik richteg entziffert kriit. Mir hunn eis bal net méi getraut ze ootmen, einfach fir näischt wackelen ze loossen, fir dass näischt ëmfält an sou. Live. Wou ass d'Kamera? E. Nee, du bass G no A. Another ing. I can tell for sure. Believing. I N G. Seeing, believing. Write it, yeah. Mee ah kuck, do steet eppes, do steet och eppes. Seeing is believing. Is is that is? I mean, what That could be is. When we had seeing, believing, we knew it was is. Muss ee just Fokus, just Fokus. I think that's it, seeing is believing. Seeing is believing, because if you see something, yeah, you believe something. You, you wanna try, you wanna Yes, try? let's try it. Lenny, Captain, go. Stopp! Déi Rout mengen, dass se d'Léisung hunn. Vill méi spannend geet et bal net. Bols 180, wat ass Äre Saz? The phrase is seeing is believing. An dee Saz ass richteg. An domat gewënnt Team Rout den éischten Challenge. Fir näischt. Scho rëm? Wierklech. Si hunn et jo total verdéngt. Si hunn dat gepackt, dat wat mer maache sollten. An si waren et déi, déi et am meeschten, am beschten an wahrscheinlech am séiersten hikrut. Ech probéieren alles fir elo iergendswéi net den Duell, fir den Duell wierklech ze evitéieren. Dat eenzegt, dat ass halt einfach elo schued, dass et scho nees Team Giel géint Team Mauve ass, déi souwisou scho méi kleng sinn wéi Team Rout. Ech hunn nach ëmmer Hoffnung, ech benotzen déi Hoffnung a mir ginn mat voller Power un déi nächst Challenge. Gléckwonsch also un Team Rout, dir 4 sidd sécher d'nächst Woch bei Take Off nees dobäi. Giel a Mof, dir musst nach e bëssen zidderen, mee kommt mir spane se net ze laang op d'Folter. Joseph, wat ass den Challenge? Maja, et geet drëm erauszefannen, wivill Bäll an deem dach onsymmetresche Back hannert iech sinn. Mee opgepasst, et geet hei net ëm Roden an dir däerft och elo net alleguer d'Bäll erauskippen an se zielen. Genau, dir dierft ëmmer nëmme esou vill Bäll matenee raushuelen, wéi an déi kleng schwaarz Këscht passen. An denkt drun, mir si beim Thema Biologie, dofir iwwerleet iech, wéi giffe Biologen dat maachen, wa se vill Déiere beienee mussen zielen? Vill Gléck alleguer! 3, 2, 1, Take Off! Mir huelen déi Bäll raus a mir maachen op all Ball ee Punkt. A wa mir fäerdeg sinn, komme se erëm zréck. Well de Joseph gesot huet, Maacht et wéi d'Biologen et giffe man. An dunn ass mir dat eben agefall, dat eben Leit, déi probéieren Déieren zum Beispill an de Bëscher ze zählen, dat déi déi eben iergendswéi markéieren. An dowéinst war meng Iddi eben einfach, jo, Bäll ze markéieren, se erëm zréck ze gehäien, nei Bäll ze holen an dat sou lang virun ze maachen, bis mer iergendswann eng Kéier all d'Bäll markéiert hunn. This is the scientific method they do. They take one out, they count how many balls are in there, we do it like twice and then we use, we calculate plus or moins how big this is, because this is obviously a part of a circle. Sou, elo ganz wichteg, just déi zielen, wou nach näischt drop ass. What's the biologist method? Well, the other is they scoop once and then they calculate, one, two, three, four, five, six. Dann hat den Jamie déi super Idee, dass mer géifen einfach Bäll zielen an ëmmer e Punkt drop man. 18. Maja, 18, 19 dann. 18, 19. Ech si grad guer net méi gutt am Rechnen. 3, 27. 27 sécher? Ja. 18, 19? Ja, Ja, dat 27. 27. Wat hues 18, de? 18. 18, ech och. Wat gëtt dat? 5, 18, 26. Hä, Mathieu, ergëtt dat Sënn? Mee mir si ganz falsch. Dat hei muss alles 36 a sou sinn. Well 18 plus 18 gëtt 36, hëllef. Mir hunn eis am Ufank richteg schlëmm verrechent, also wann dat eise Mathésproff gesäit. So the formula for the circumference is pi r, which is the radius, Yeah. squared. Yeah, let's let's do it. Ech wëll, dass si gewannen. Si huelen eis net. Mir hätte wierklech gären, dass se sech iwwerleeën, wat ass déi beschte Method, déi éischtens prezis ass, zweetens séier funktionéiert. An dofir froe mir se, iert se hir Äntwert ginn, froe mir se, wat hir Method ass. We counted the balls on each side from the inside and then afterwards we we used the formula, which is pi times the radius squared and we got the answer. Et irritéiert mech nik dat déi rout eng anner Schinn fahren, et freet mech éischter well ech mer relativ sécher sënn dat hier Methoud nik wäert funktionéieren. Kéint Team Rout scho kuerz nom Lancement vun der zweeter Challenge vläicht awer déi richteg Äntwert hunn? Mir kënnen net nach eng Kéier an den Duell goen, da gëtt et keen Team Yellow méi, gëtt nëmmen nach Solo Yellow. Falsch! Da weider. Soubal mir deen éischten Bucket kréien wou all markéiert sinn, rechne mir nach sou plus 5 an dann huele mer. Bei dësem Versuch hu mer natierlech och eng Marge d'erreur gelooss, well dat ass an der Wëssenschaft ëmmer de Fall. Dat heescht, et kann een ni esou ganz genau bestëmmen bei esou grousse Populatiounen. Dat heescht, hei hu mer ongeféier 10 Prozent an doranner musse se kommen. In a circle, these two would be the same length, which means I don't think we can use that formula. Mee wéi maachen se dat an der Natur fir d'Déieren? Ja, si zielen awer net esou. Du mengs och, si zielen all eenzelt Déier? Maja, mee si markéieren all Déier, wou se gezielt hunn. Stellt iech vir, dir sidd op enger Insel mat dausende Vigel an dir musst se alleguer zielen. Een, zwee, dräi, véier. Jo, dat geet net. Dir musst also eng Method fannen, wéi der dat maache kënnt. An eng Méiglechkeet ass et, d'Capture, Mark, Recapture Method ze benotzen. Ech fänken also 100 Vigel an. A setzen se an e Käfeg, natierlech ouni hinne wéi ze doen, an dann doen ech hinnen esou e klenge Rank un. An dann loossen ech se erëm fräi an si vermëschen sech. No puer Deeg fänken ech der erëm 100 am Käfeg an an dann zielen ech wivill Vigel mat engem Réng dra sinn, an dësem Fall 5 vun 100, 5 Prozent. An ech kann dovunner ausgoen, datt dës Proportioun fir déi ganz Populatioun zoutrëfft. Wann ech weess, datt déi 5 Prozent 100 ass, da kann ech héichrechnen, datt mer 2.000 Vigel op der Insel hunn. Never give up. Wëlls de dat heien eng Kéier duplizéieren an dann. Solle mer dat duplizéieren, mengs de? Dat doen ass, mir si lo bal an der Hallschent. Mä einfach 460. Stopp! Alleguer ophalen! Nee, si hunn et nek. Si schätzen. Wat ass Är Method? Wéi der gesitt, hu mer ëmmer Sträife gemaach. A well mer gesot hunn, ok, mir missten ongeféier bei der Hallschent sinn, hu mer mol zwee gemaach. Wéi hutt der erausfonnt, datt der ongeféier bei der Hallschent sidd? Mir hunn gemierkt, datt mer op eemol ugefaangen hunn, manner, also manner Bäll ze kréien, déi wou mer nach net haten, a méi Bäll ze kréien, déi wou mer schonn eng Kéier haten. Ok. Eng gutt Method. Zu zwee. Ah, dierfe mir drécken? Zu zwee. Oh, falsch. A weider! Elo mussen se op d'Idee kommen, datt se eng Kéier ee Bac eraushuelen, kucken, wéivill sinn der nach net markéiert, an si wësse jo am Ganzen, wéivill se der der markéiert hunn, an dann eng Héichrechnung maachen. Okay, so we have a rectangle, right? We have this and we have this. Ech sinn Nicole, ech sinn 20 Joer, ech hu grad meng Première gepackt säit kuerzem an ech gi lo zu Maastricht am University College studéieren. Mäi Liewensmotto ass Knowledge is power vum Bacon. Ech sinn en zimlech groussen Absurdist an ech si mer bewosst dat no mäin Doud ass näischt méi do. Dat heescht dat eenzegt wat ech wierklech ka maachen ass d'Welt entdecken an Experienze sammelen. Ech war schonn ëmmer biologesch extrem interesséiert. Mir huet de Mënsch u sech extrem gefall an dat ginn ech och warscheinlech studéieren. Besonnesch de Gehier, well dat ass fannen ech den Zentrum vun all eisen inner workings. Ech bauen extrem gäre Saache mat den Hänn, Elektronik. Ech hunn ugefaangen am Fong mat Bitzen an Broderie an dat huet eskaléiert bis zum Punkt dat ech wann ech eng Idee hunn, da maachen ech et. Eise Makerspace Proff huet et publizéiert sou am Classroom an da war ech sou, oh kléngt flott, ech maache mol mat. Ech hunn de Casting wärend dem italieneschen an dem engleschen Examen sou gemat an ech war sou, firwat net, probéiere mer mol. An erstaunlecherweis sinn ech zimlech wäit komm. Also ech sinn hei, schonn e bëssi schwéier ze gleewen, mee et ass lo sou. Let me, a little bit of space, just a little bit. Keng Ahnung, et huet ëmmer iergendeppes gefeelt an kee vun eis wosst et. Dat heescht, mir stungen do zu 4 virun der Tafel. Mat enger hallwer Rechnung, dat heescht, also keng Ahnung. Well mir kéinte jo maachen, ah nee, ech weess. Can we now not calculate the entire area? Et war schonn vun der Konstruktioun hier immens komplizéiert an dat hunn och déi Rout gemierkt. Déi hu jo versicht mathematesch dorunner ze goen mat der Form. Ah, dat war, dat war schwéier. Mir hu bësse méi wéi 2/3 fäerdeg, géif ech soen. Ech géif him ze Ech géif eng Kéier probéieren, well déi aner vertrauen. 85. Also mir hunn eis dozou entscheet, dass mer mat eng, also mat deem schwaarzen Déng, dee mer benotzen dierfen, dass mer mer Bäll eraushuelen an dann e Punkt drop zeechnen an dann zielen, wéi vill Punkte mer hunn. Elo si mer der Iwwerzeegung, dass mer ongeféier an 2/3 gemaach hunn an dann hu mer esou e bësse gerechent a si mer op eng Zuel komm. Ech géif soen, dat loosse mer gëllen. Wëll wéi dat an den Duell? Ech wëll net nach eng Kéier an den Duell. 580, da komm mir kucken ob et stëmmt. Nee, a weider! Mir mëschen dat lo an dann huele mir eng Prouf. 23 zu 17. Déi 3 Ekippen zweifelen net un hire Methoden, ma nawell bréngt nach keng vun hinnen et fäerdeg, eng richteg Äntwert ze liwweren. What if we just count on the top how much one layer is? Because it's not straight. Like we could do it from the bottom. Nee, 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 dass, also d'Method ass honnertprozenteg richteg. Si hu gemierkt, 20 Bäll si wäiss, 20 Bäll si schwaarz. A si sinn net op d'Idee komm, Ah jo, mir hu 400 Bäll gefierft, also sinn der nach 400 wäiss. Ah merde, hei sinn Hocker! Et si vill falsch Äntwerte lo am Ufank komm. Ech mengen et läit dorun, dass se net präzis schaffen. Ziel ganz genau, du kanns ganz genau d'Prozent raus fannen an dann héich rechnen. Mee sou mat schätzen, dat geet bei dësem Challenge einfach net. Komm, komm mir zielen eng Kéier wéivill der mer elo hunn. 10, 14. Mir hu elo 14, 14 mol gezielt. Scho haut. Et ass iergendee Feeler a menger Formel. Mäi Bop wier sou gutt heiranner, hëllef. Mäi Bop deen hätt der dat am ganz am Ufank gesot. Ah, wa, ech mengen ech weess et, ech mengen, waart, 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 waart. Weess nach, Komm mir maache lo, komm mir maache lo, wann et einfach. Okay, ma, dréck! Oh no. Stopp! An ech denk mer, nee, wann ech glift, wann ech glift, Nick. 530. Falsch! Mech enker an huel eng Prouf, okay, an dann ziels de. Ech maan an där Zäit d'Formel. Also déi richteg Formel ass, mir huelen all d'Bäll déi mir gezielt hunn, 451, an dat musse mer deelen duerch déi Bäll an der Prouf déi markéiert sënn, an dann hu mir eebe sou ee Vergläich wivill Prozent vun de Bäll aus där ganzer Box mir ongeféier hunn, an dat musse mir dann multiplizéiere mat de Bäll déi nik markéiert sënn. An déi muss een dann eben nach plus rechnen mat deene Bäll, déi well markéiert sënn. Dat heescht, d'Resultat dovunner plus 451. Déi Mof, déi hunn déi richteg Rechemethod benotzt, déi souguer an der Biologie ugewannt gëtt, an si hunn déi selwer erausfonnt. An dat ass genial. Team Moof huet also liicht d'Taktik gewiesselt, ma verléiert vill Zäit mat Iwwerpréiwen an iwwerdeems kommen déi aner Teams dem richtege Resultat ëmmer méi no. Entweder ass et 800 oder et ass 700 oder et ass 600 oder et ass, wat weess ech, 500. Sou, dat ass lo déi éischt Miessung. A lo nach eng Prouf, nee? Come on, testen. Da komm mir drécken 800, komm mir soen 800. 708. Ma wann ech elo d'Bäll kucken, da mierken ech, okay, mir hunn bei deene méi wéi d'Hallschent hu mer schonn e Punkt gemaach. A lo soe mer einfach 780, well wa mer net probéieren, da fanne mer et ni eraus. Also ech tippe grad 780 an ech hoffen einfach, dass dat elo richteg ass, well wa lo Mof nach eng Kéier probéiert a si hunn et richteg, da si mer am Duell. Hu scho vill probéiert, vläicht si mer jo lo domat op der richteger Äntwert. Tabea, Jamie. Ech sinn dout, dat mécht mech vreckt. Ech sinn absolut midd lo an ech si sou frou, dass mer haut endlech erëm eppes gewonnen hunn no 5 Kéiere wou mer wierklech probéiert hunn an näischt gaangen ass, awer elo Endlech mol erëm eng Challenge gewonnen hunn. Dräimol hu mer eis verrannt a mir sinn ze séier gaang an da wollte mer Prouwen huelen. Dann hu mer ze laang Prouwe geholl an dowéinst hu mer eis domat dann ze vill Zäit kascht, well mer eis iergendwéi warscheinlech net méi selwer gegleeft hunn, dass et elo richteg wier. Hei, 784. 5 Sekonnen. 5 Sekonne, Mann! 5 fucking Sekonnen! D'Tabea huet eng Kéier dragegraff, gekuckt, ah, d'Hallschent ass wäiss, d'Hallschent ass schwaarz. Ok, dat heescht wéivill hu mer der gezielt? An hatt koum drop an du huenten si et richteg. Och Team Moof ware ganz no un der richteger Äntwert drun. Déi Giel waren awer e bësse méi séier an dofir muss ee vun iech 3 d'Show haut verloossen. Géif d'Chiara an den Duell kommen, hatt géif méi Angscht hu virum Mathe wéi viru mir. Geet de Mathieu an d'Duell, de Chiara géif sech net auswielen. Ginn ech an Duell, ech sinn an Duell. D'Chance ass grouss, datt ech haut meng Plaz verléieren. Ech weess dat si allen zwee wierklech richteg richteg gutt sënn, mee trotzdem sënn ech hei well ech u mech selwer gleewen an dowéinst denken ech egal wee mäi Géigner ass ech ka gewonnen. Wéi ëmmer ass et un de Coachen den éischten Duellist ze bestëmmen an hire Choix fält dës Kéier op de Karim. An dëser Episod huet de Mathieu d'Ideeë gehat an huet déi och ëmgesat kritt an d'Chiara dat huet bestäerkt an a gehollef an de Karim hat e bësse méi eng eng Outsider-Roll, zumools beim beim zweeten Challenge vläicht éischter an huet sech net grad esou abruecht. Chiara, du bass Teamkapitänin, fir ween decidéiers de dech? Et deet mer esou schrecklech leed, déi Equipe hei elo zerbriechen ze mussen, well mir schonn, mir si sou zesumme gewuess an et brécht mer wierklech d'Häerz, mee haut entscheeden ech mech fir de Mathieu. Zwee Kandidaten, awer just ee kënnt weider. De Karim oder de Mathieu? Bei den Challengë virdrun hu mer gesinn, wéi interdisziplinär Bio ka sinn. Mir hate bësse Physik, mir haten och vill Mathé. Ma hei am Duell hu mer eis eng Aufgab rausgesicht, wou déi meescht warscheinlech soen, dat do ass typesch Bio. Dir hutt elo hei 4 Schädelen a 4 Fotoe vun Déieren an dir musst eis soen, wéi ee Schädel gehéiert zu wéi engem Déier. An du muss dobäi oppassen, mir hunn déi Schädelen all déi selwecht Gréisst produzéiert. Dat heescht, dat ass iech elo keng Hëllef beim Choix. A wann der et wësst oder mengt ze wëssen, dréckt der de Buzzer. 3, 2, 1, Take off! Fuck. Ok, kucke mer mol. Wien vun deenen zwee, de Mathieu oder de Karim, kritt et hin, d'Scheedelen als éischt bei déi passend 4 Fotoen vun Elch, Wëldschwäin, Kéiseker a Fuuss ze uerdnen? Fir hinnen op déi richteg Spuer ze hëllefen, hunn se och Informatiounen op hire Blieder wéi d'Form vun der Nues, wou d'Aen sëtzen oder nach vu wat si sech ernären. Ech hunn den éischte Kapp geholl an ech hu mer geduet, vun deene 4 Saache giff ech elo am éischte soen, dat dat engt wëllt Schwäin wier. De Problem ass, dat war bei all deene 4 Saachen duerno esou. Ok, dat do gesäit och wëllt Schwäin aus. Wou ech verstan hunn a wou ech gesot hu, ok, mir kritt Informatiounen, d'Fotoe sinn drop, ab do hunn ech mech ugefaangen e bësse méi sécher ze fillen. Vun all den Challengen, déi bis elo dru komm wieren, hätt ech wierklech gesot, ech hätt ëmmer eng Iddi gehat, wéi ech et man. Also viru mir bei dëser Aufgab hat ech wierklech kee Plang. An dat doten, dat ass falsch. An eng Minutt Strofzäit. Ech kucke fir d'éischt op d'Bleeder, fir e bëssen esou Informatiounen iwwert déi 4 Déieren ze kréien, wat hir Nahrung ass. Falls ee Planzen ësst, sënn et éischter méi platt Zänn, falls ee Fleesch ësst, sënn et éischter méi spatz Zänn. An da probéieren ech eben ongeféier esou d'Form vum Kapp ze kucken um Fernseh, wéi dat deen ausgesäit. War natierlech schwéier, well de Kéiseker, deen hu mer natierlech enorm vergréissert an doduerch ass deen, huet dee bal wéi den, wéi d'Nues vum Elch gewierkt. Et gesäit een guer keng Organer, esou wéi elo zum Beispill dem Fuuss seng Oueren oder vir d'Zänn vum Wëldschwäin, déi erausstinn, déi waren och nik drop. Wuer buzzert, ech hunn d'Gefill hie wär richteg. An esou wéi déi Schädelen do elo leien, dat ass falsch. Wann et falsch ass, spille mer weider. Wann dat doten awer elo richteg ass, da wiers de weider. An et ass richteg! Gléckwonsch, wierklech. Ech hunn de Moie gesot, ech haasse Bio, an dat war eescht gemengt. Genau, genau dofir. Natierlech sënn ech traureg, dat ech elo muss goen, mee an dësem Moment freeën ech mech och einfach, dat ech konnt derbäi sënn an ech denken, ech hunn et och relativ wäit gepackt. Vun dohier sënn ech ganz glécklech mat mengem Ergebnis. Ech fannen de Mathieu ass haut definitiv onverdingt rausgeflunn an ech si sou frou dass en net gekrasch huet, well soss hätt ech matgekrasch. Du muss rausfléien, well ech géint dech gewonn hunn. An da sou, keng Ahnung, da sou e bëssen, deet mer leed, mä währenddeem sinn ech sou frou, ech sinn ok. Meng Virstellung dass ech erausgefléien war awer net wouer, just ganz no drun. De Mathieu muss d'Sendung lo leider verloossen an de Karim kann sech freeën, hien bleift dobäi. An hei wat alleguerten d'Kandidaten am nächsten Episod erwaart, wéi eng kniwweleg Challengen a spannend Aufgaben bei Take Off, der Science Challenge Show. Sou gäil! Wandschrift net rout. No wait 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 no 4. Sharon, komm, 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 komm. Koopona, Kayada Plarakoi, Bukada Rua. Meinst du, mir hunn en Denkfeeler? Koko, Kokoro, Kokoro, Kakayo. That tonight's gonna be a good night. Kayada. Take off! Eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.